Blackfm ni kijiji, amani watu rajua, kila mtu anasikia na ujumbe unawafikia. Watu wote wanatupata 999, watu wote wanatupata, yani kama kawa. Tuko ndani ya nyumba tunazidi kuleta swaga, tuko ndani ya nyumba tunazidi kujimwaga. Hey Blackfm, hey Blackfm, my nigga stand up, sikiliza Blackfm. Hey Blackfm, hey Blackfm, my nigga stand up, sikiliza Blackfm. Yes, mwamaze kumva ko Bamare ati Ryan Zion yemwe mukomeze kuganeza cyane avuga ko indirimbo umurasta n'ubutari umurasta indirimbo nizima uko amajambo yo ni mazima nkuko mwamaze kumenya rero sasa igane ni PMshow. Dufise umutumire mwiza cyane ko twebabwiye uwo nita jewe Tupac I Burundi yamaze dushwara n'umugeno cha PMshow tukatugeze isarero 9:20. Mukomeze kunezerwa cyane abarundi kazi mwese aho muherereye, twababwiye ko tubakunda cyane ure tugatwakira mushitsi wacu mwiza cyane kandi mukunda Sugu B. Yo, it's your boy Sugu B Machiavelli in the house. What's up? Yeah man, Sugu B Machiavelli in the Blackfm, West Side, rise up, stand up. Yeah man. Yeah. West Side. What up baby? Yeah. Sugu B. Yeah man. Sugu B. Nipe 5 kwanza baba. Yo, take 5 my man. Thank you so much. Yo my nigga, my people. Yes my people. Basi kintu cyambere kishimishije kuri Sugu B. Yego. Nuko yubatse ugwiwe. Ecane gose yes. I am responsibility, you know. Yes man, yes my man. So how are you Sugu B? I'm fine, and you too? I'm okay, I'm good. Huh? Yeah, so what's up? Please tell me yo my nigga. I want to know your name, please. What is your name? My name is Tete. Yeah. Tete Black. Tete Black. Yes, sir. I get you 5 to 5. Yo, thank you so much. Yes. Me too. My name is Machiavelli. Anybody know me like a Sugu B? You know what I mean? That is my song. We call it I'm a bore. You know, we call it the things. Yes, sir. Oh, the things. Yeah. You know, Afira. The things. From the Sugu J, Sugu B. Sugu B, yes, Machiavelli. Yeah, man. Machiavelli yamaze kutugeramo cyane mu bwa Blackfm na 4.9 isamiriza nge mukundo nye murayizi niyo bikongera ikaba iyanje. Twabwire yuko rero inimiro muturondera ko 569 35 amajezi 9 iyi ndimo mugira mwumvirize ni ya Sugu B, mwumvirize ukuntu avuga ati amaboro mukanya dusigwa neza ivyo yagomvye kuvuga ariko numva indirimbo y'ubuntu buzima ariko Sugu B hambe ko tuyumva unapendeza mzee. Thanks sana madam ya Villa, you know what I mean. Najisikia happy sana niko ndani ya nyumba ya Blackfm. Yes sir. Ni kintu cha mbere kuri jewe vraiment ndanezerwa sana. Ya muri PMshow. Yes sir. C'est la première fois abantu mie vraiment. Yes sir. Yeah. Sugu B. Yo, what's up? Ako kazina Sugu B. Yeah man. Kavuye hehe. Yes, ako kazina Sugu B na karonse muri 2006. Kuvaho nahuriye n'umuzungu kazi yitwa Karara Kim, twakorana kuri Centre Jeune Kamenge. Ego. Turapanga ama projet yo kugira umuziki wa hip hop, turagira isomero, abaririmbyi benshi barahize, abose ngona bivyamamare niyo bize. Yes sir. Muri quartier nord hajya kuri centre. Umuzungu rero acambwira ati wewe uri Sugu B. Yego. Tugiye gusuzuma rero Sugu B bisiguriki. Suzuma ubumenyi igaragaza ukuri mu Burundi. Yes sir. None amazina y'ukuri Sugu B yahawe n'abavyeyi yitwa gute? Amazina y'ukuri Sugu B yahawe n'abavyeyi yitwa Ninahazwe Muhammad. Ninahazwe Muhammad. Uri umuyisilamu? Yes. Ariko kugira witore usanga usana Tupac byagenze gute kweli? Nako kantu yambaye avuga iyo fulare nayo rero iyo fulare yanyishe. Urabona en fait abanyafrika turasa. Yes. En fait Tupac histoire yiwe bamukuye muri Afrika baja muri colonisme muri Amerika. Yes sir. Usanga rero bagira turabavandimwe abanyafrika, usanga rero umunyafrika wo muri Amerika asa n'umunyafrika wo muri Afrika. Yes sir. Usanga turi bamwe. That's why me am the same like Tupac but me am Machiavelli. Jewe reka nakwiza kuri Afira. Nukuri ntakubesha. Ndaryoherewe icyongereza ciwe. For example. Ariko Machiavelli tuvuganye ukuri. Ngo niho wawerize muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari mu boss wacu asanzwe aba.
Yeah. So me, I was studying in Kampala, you know. Yeah. I was in Kampala, I was studying there, but now I'm here in Burundi. I do my music. Yes, sir. Because I love my country. Yes, sir. Yeah, mana yaranyagasari mbabarusemo mu Kirundi. Baba, you are patriotity. Yeah. Mbabarusemo mu Kirundi abatumvise ivyo uvuze babivume neza. Je mvuze yuko amashure yanje nayigiye muri Kampala. Yes, sir. Niyo nakuye n'urugongereza umva nk'abongereza. Yes, sir. Je sanzwe ndi Murundi kavukire w'Igitega. Ndi umumanuka. Yes, sir. Mukuyakuya. Reka tugushimire cyane muri uwo mwanya, reka twumvirize indirimbo ya Sugu B iryoshe cyane, mukomeza kunezerwa. Yabahe show. Kaze ni neza. Cheza. Blackfm. C'est le moment de danser. C'est le moment de bouger. C'est le moment de danser. C'est le moment de danser. Yes, sir. Obligation de bouger. Yeah. Watu wanataka maboro. Yeah. Avila anapenda maboro. Yeah. Sugu unapenda maboro. Yes, sir. Na wewe unapenda maboro. Shaka maboro. Yeah. Dafisa maboro. Anafisa maboro. Ndashaka maboro. Show me you swagger na nguha maboro. Yeah. Watu wanataka maboro. Watu wanataka. Demo wanapenda maboro. Maboro. Wanaume tumeleta maboro. Keni chezeni ni wape maboro. Maboro. Washaka maboro. Kabisa. Washaka maboro. Nenda shaka maboro. Show me you swagger na nguha maboro. Ichi kirori ni so. Yeah. Musi ni dance na show. Kubakunzi ba show. Tika banjuka ndabahe show. Yes, sir. Kaze ni neza maboro kumezi begi kwibegi dukabiri meza ahiye kumashika kase. Yes, sir. Jahaye. Ego cyane. Wanashaka maboro. Yeah. Shana widi bagenzi mubaye ufisa maboro yanga kagaye ndafisa umutahe. Kuvita machupa na Yes, Afira rafisa maboro. Ego. Nande ndafisa maboro. For example. Makavera rafisa maboro. Ariko rero makaveri. Show me you swagger ndaguha maboro. Watu wanataka maboro. Mademo wanapenda maboro. Wanaume tumeleta maboro. Keni chezeni ni wape maboro. Umve bashaka maboro. Yes, sir. Ndafisa maboro. Yes, sir. Nindashaka maboro. Yes, show me sir. you swagger ndaguhe maboro. Leo nimeleta maboro. Tena hakuna kudoro. Ni kukatika na kuseketa mpaka kesho tomorrow. Yes, sir. Umviriza mwamaze kumva yuko Sugu B ari mu bwami bwa Blackfm akatubwira ati leo ni maboro. Jipe ni maboro. Jipe maboro byote ni maboro. Umviriza rero. Maboro ni kintu cyiza ngo ati ihereze icyo umutima ushaka siko none. Ya urabitoye kabisa. Ya leo ni vendredi. Musi ya tatu. Eti mujipe maboro. Tutakuwa ku weekend rap tunapata maboro. Yes, weekend rap. Maboro mwamaze kubyumva neza ati ihe icyo ushaka. Full stop. Bashaka maboro. Ndafisa maboro. Nenda shaka maboro. Lakini sasa tuwakumbushe. Mujipe maboro ariko mwambe mwibuka yuko indenza rungero ni chaha. Tutekse emove. Na tuwakumbushe ngine kitu. Pombe sio supu. Ndafisa maboro. Yeah. West side, volume the beat. Tumekaa tumeunganika ndani ya Blackfm. Tumekaa tumeunganika ndani ya Blackfm. Tumekaa tumeunganika ndani ya Blackfm. Hey, ndani ya Blackfm. Hey, ndani ya Blackfm ni kijiji, amani watu rajua, kila mtu anasikia na ujumbe unawafikia. Watu wote wanatupata, 999 watu wote wanatupata, yani kama kawa. Tuko ndani ya nyumba tunazidi kuleta swaga. Tuko ndani ya nyumba tunazidi kujimwaga. Hey Blackfm, hey Blackfm. My nigga stand up, sikiliza Blackfm. Hey Blackfm, hey Blackfm. My nigga stand up, sikiliza Blackfm. Avila ndani ya nyumba. Na makaveri ndani ya nyumba. Na Mr. T ndani ya nyumba. Blackfm. Bado nipo tena na bado nawakilisha. Gisi navokilisha na watu wanasikia. Nipapo toka West Coast, makaveri born again. Nimesharudi wapinzeni na chini woga. Blackfm turi hejuru. Afira.
Afira Makaveli. Afira Makaveli. Tanguriyo beat. Ashiremo yindi biraryo. Ya. Ona aba mina ishaka. Zenda rengewe. Surprise, you know what I'm saying? Uzodusohorera indirimbo ya Blackfm. I'm ready to do, I'm ready to do. Tena bisavye. Afira. Utuimbi yake, si ndio? Usifate ukubite kabisa. Afira. Umuziki wa Blackfm. Avec tout le respect que je vous dois. Tanguriyo beat. Ndayitangure. Tanguriyo beat. Tanguriyo beat. Makaveli. Westside. Utusubira hazero. Jenda renge. Ashiremo n'indi beat turashoboye. Ashiremo indi beat nimba. For example, I'm ready to do. I'm ready. This is the Blackfm listen Wantagwan Sugu B Makaveli Bombo Clyde the taking over. Puyaka select one. Blackfm on the line. What's up? Kwa kazi. Makaveli urabona niki kuva kera nari muri game aho bose batangwe umuziki bavuga ati ngo aka gakino twatangiye kuva kera aho gakino nanje narimo. Yes sir. Muri go rungano rw'abo bana bari basangiye byose urumuriro nivomo narimo naje. Ariko bagira amahigwe bobo barasohoka bamenyekana avant yaburuwe. Sasa reka naguciriyemo Makaveli. Yes. Washitse muri studio za Blackfm. Yeah man. Wavuze uti ni ryambere uhashitse. Yes. Ubu rero babandi uhejeje kuvuga. Yeah. Aha anye rero ni mporomoko mzakazi. Yeah. I'm ready. Yes sir. Sikia. Yeah. Cho. Come on. Yeah. Freestyle. Yo. Hapa ni sumu pembela imbwa usulizi kwa nini natamba na imba nipate mikimba siwezi kuimba nipate wachumba siwezi kuachalizi wala mama mzaze nipate la ngumba ni Sugu B Makaveli B mi mwenyewe najikubali hata mashabiki wananikubali yes kama mimi ni Makaveli yeah mjasiri wa roho na mwili mpotevu mwenye akino jeuri no kiburi itikadi zangu ni kusaka tu madds why come on hey chapa mistari na wapa ra. Yeah man, this is freestyle. Trap, drill. Wesa. Mana yera yo ngijuru. Ariko ni murenge umviriza Sugu B. Yo what's up? Singabi. Wara yonse neza. Kada ubwiye merci vraiment kuganje. Uranyemeje. Merci beaucoup. Merci beaucoup. En tout cas vraiment cameraman nizera ko ntacho wasinze neza. Nizere ko Saidi n'akaburungu yagafashe. Yeah. Kandi umuti w'umusazi n'ubuhiri. Gero wabwire kwisheni yacise bumpanganye nabo. Wesha ngangari. Gero wabwire ko mari.